samo-samo awak hormati, Apak Ibu Wakil, yang samo-samo awak hormati, Apak Ibu Guru nan hadir di tangah-tangah kito, sarato pegawai tata usaha. Manjajaki kain kuniang manuju tampek pamandian. Manjajaki kain kuniang malambangkan parjalanan hiduik si calon anak daro dari ketek sampai nyo gadang. Mamayuangi calon anak daro dek dunsanak laki-lakinyo, malambangkan dunsanak laki-lakinyo dari calon anak daro akan manjadi diri mamak nan manjago jo malinduangi kahormatan kaluarga, jo kamanakannyo, tarutamo kamanakan nan padusi. Ayah dan bundo tetap tagak di situ untuk manuntun calon anak daro nan alah diselempangkan kain simpai untuak manutuik auratnyo, kamudian dituntun manuju ka palaminan. Mamintak maaf, mamohon izin kapado ayah bundo untuak panikahannyo bisuak. Ayah jo bundo akan maagiah nasehat jo wejangan kapado Ananda Azzahra Ataria. Disilahkan bajalan lambek-lambek manuju palaminan. Malam-malam bae ku yo mama, malam-malam bae nan yo sayang. Malam-malam bae ku yo mama, malam-malam bae nan yo sayang. Ai anak daro yo mama, cuma pulang. Ai anak daro yo mama, cuma pulang. Hop, ta, de, hop, ta, de, hop, ta, ta, de, hop, ta, ta, de, hop.